Nyob zoo, nyob zoo rau hnub no na, hnub no ces kuj yog hnub so ntawm lawv cov Kaus Lim na yom, ces peb cov tuaj ua zog tim no ces lawv hais tias kom peb so no na. Ces hnub no kuv ob tug phooj ywg nrad kuj tuaj txhom ntses os, tuaj ntawm tus dej no ces muaj muaj ntses heev na yom. Ces tsis muaj dab tsi ua ces nkawd kuj lam tuaj txhom ntses ua si. Ces qhov chaw peb nyob ces yog peb nyob saum lub tsev saum no na yom, peb nyob saum no. Ces no peb kuj nqes tuaj mus ua si rau hauv no, tuaj ua si rau hauv ntug dej no. Tus dej no ces ib tug me me li no xwb tab sis nws dav dav mus puag tid na yom. Nws dav dav mus puag tid kawg thiab neeg kuj nyiam tuaj da dej ua si. Lub caij no ces sov sov heev, neeg kuj tuaj da dej ua si thiab os. Ces hnub no nkawd kuj tuaj mus txhom ntses na, nkawd kom kuv mus nrog nkawd txhom thiab tab sis kuv tsis kam pais yom. Ces lawv kuj so li ob hnub, so li ob hnub rau peb ces tsis muaj dab tsi ua, tsis pais ua teb ces tsis paub nyob li a. Tuaj ua si txhom ntses ua si li no xwb yom. Ces no na, ob nkawd txhom ntses mas muaj siab tas zog li, tsis tau mus nrog nkawd seb nkawd txhom laib tsawg tus, nkawd txhom puas tau yom, ntshe lam ntes ntses ua si xwb. Ces hnub no tus phooj ywg no nws nyob nws ib qhov chaw deb tsawv pem yom, tab sis nws nco nco wb no ces nws taug ko taw tuaj saib wb no na. Saib kuv mam rub ze ze rau nej saib ob niag. Maj mam nkag xauj ntses. Kuv mam mus ze ze nrad saib nkawd pom pom ntses li cas. Yog cov phooj ywg, puas muaj Ab Mis? Nws nyob tej ntug hoob kas los nws nyob tej plav. Saib nplua nplua. Cov pob zeb lawv muab teem khov kawg. Me ntses me me ais nkag nkag hauv. Nej puas pom khiav mus khiav los hauv a? Ntxim ntxim hlub xwb os. No muaj pob zeb tiag niag dej no. Tshav no tshav kub kawg. Kom niag phooj ywg ces rau siab ntso mus vos qwj rau ub rau no, kuv ces xauj ntses rau ub rau no tiag. Muaj cov me ntses me me ais no coob coob muaj peb tug, muaj peb tug nkag nkag ua ua si hauv. Nyob pem tus kwj deg pem lawv muab cais los mus rau sab pem, pem mas me ntses coob tshaj thiab os. Ntawm no tus dej loj loj. Nkawd pais puag nrad, kuv tsis caum nkawd mus. Tus dej no na yom, ces tam sim no kuv nce los rau pem no, pem tus me nyuam dej lawv muab cais los pem no, tus pem no mas me ntses thiaj coob os. Tus pem no ntses coob coob tag zog, sib tw nkag zom zaws puag nrad tuaj pem no. Ib co me me hauv nej puas pom? Pom tsis tshua tseeb, nws maj mam nkag. Kuv los zaum no ces nws ntshai nws khiav tas yom. Tsis pom lawm. Puag hauv ib tug loj kawg nkag nkag puag hauv. Nkag ntawd puag nrad. Nyob no ntsia me, tab sis nraum no ntsia mas loj loj heev os. Ntsia hauv xov tooj mas nkaus me me es. Lawv ntses coob tshaj, qab tsis tuaj yawm. Ntawm no zoo nkauj lawv qhov chaw lawv ua noj mov. Los qhov chaw los noj mov no mas dav dav pais puag saud. Ces kuv ob tug phooj ywg nkawd kuj nkawd mus caum ntses puag nrad pais xawb qwj, mus vos qwj, ces nkawd pais puag nrad, kuv laj laj mus ces kuv zaum ntawm no tos nkawd xwb. Tsam no ces nkawd mus mus kawg puag nrad nkawd los, lam taug dej ua si xwb lawm. Yuav kom muaj muaj npaum cas ces tej zaum yuav tsis muaj thiab, yog tsis taab cai tuaj yaum es tsis tau noj li nawb. Nkawd ces xav kom dej ua si xwb mas, lam sib caum rau ub rau no xwb. Tus dej muaj pob zeb nplua nplua heev lawm. Ploj koj lub ris os. Ntub koj ris. Ces koj khoov vos ces koj tsis ntub tas. Xuas ko taw muab. Yog muaj loj cov no yom. Ob miv peb khav qwj sab tom no xwb, tus no muaj kawg. Qwj. Txij koj hauv caug los dhau. Niag dej pem no. Txij hauv caug los. Koj siab siab txij koj koj diam. Wb ces dhau. Xab mais tshiab. Tau. Xab mais tshiab muab qwj. Puas muaj piam dej? Lub piam dej. Lub ntawd lub lawv noj tas. Lub ntawd lub lawv noj tas. Tau pawg no, ab mis. Thaub koj xuas ko taw muab los. Tsis laib, dej ntawd twb noj tas. Thaub. Thaub, ib tsam nqa vij tsam tuaj cuab rau sab nrad no mam li lawv dej pem los kom tau cov ntses yom. Ua, ntses tuaj coob tiag li os. Nkag zaws ntses toj tuaj pem no. Tuaj pem tas. Yog, lawv puas cem peb ne? Ntses los mus saum no. Peb pais saum hoob os. Cua tuaj txias zias xwb. Cov ntoo no loj loj cua tuaj txias zias. Peb nyob hauv lub tsev no. Ntawd nws muaj na. Yog kawg mas yom. Miv, ib tsam tsaus ntuj mas taws tsom mus yaws na yom. Yog, ib tsam tsaus ntuj. Peb mus nyob tim sab dej tid, peb mus ntawd hais yas tsaus ntuj ces peb txaws vij tsam ua ces rau ntawd looj cov peb mus yaws. Txawm hais ntawd ab mis muaj ob lub sav, ib tsam wb peb yaws kiag na. Thaij tso zis thiab soj. Yog nab. Koj ces no, hauv koj los. Kom nws zoo nkauj thiab koj. Muaj tiag yom Ab Mim yom. Txiv dab tsi lub npe hu cas no? Lub phav. Lub phav. Lub phav no yog lus Kaus Lim los lus Hmoob a? Lub phav. Phav, lus Kaus Lim lus Hmoob a? Lus Hmoob tsis muaj. Lus Hmoob lub daj daj. Lub daj, lub daj daj. Lam zoo koj koj tsis vau tau. Xaj. Xis xis. Wb nyob hom xis xis. Nab tas nyob ntawm lub pob tawb qos qis hos. Ho ces tuaj mas qab qab. Ces tsis pom tej daim teb lawm cog yom. Thaj tsam peb nyob no tsis tshua muaj yom. Es pawg ntau yom. Tau nco los nqa los pom txab ntawm rooj, tau nco los nqa los txab ntawm rooj mas cov no mas tsheej ob peb thawv txab ntawm rooj. Nguj koj na. Kuv niam pog loj muaj muaj phooj ywg mas lawv nqa tuaj ces nws nyob hauv haub ces lawv tsis muab cia. Peb thaum ces tsis ntsib nws ces lawv muab pov rooj. Nguj ntsuab, nguj ntsuab no mas qab zib tiag. Cov xav phaj no kim kim. Nguj Kaus Lim no kim kim. Tim Thaib ib kis lus ntsuab no qab sab cov liab yom. Cov no qab, cov no tim Thaib 1 kis lus 100 npaj. Tab sis yus nyob yus teb chaws ces yus noj tsis tau. Cov no mas koj thiaj tau noj. Nws pog loj cov phooj ywg nqa tuaj ntau, tsis tuaj no los yeej yog nws nqa tuaj. Lawv muaj phooj ywg ces nej tau khoom noj. Lub caij no yog lub caij noj a nguj. Lub caij no, nag hmo nej nqa ib rev a nguj los los. Kawg yog kuv twb hais koj tias nag hmo tau nqaij qaib pob dab me yuav aus na, dab me tau. Cas nws tsis muab faib. Cov a nws ho tsis faib, kuv twb tias kom muab rau ntawm ob daig tsis kam faib. Tsis kam li os, tsis kam nkaus ntawm na. Hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi noj thiab yom, peb hlab ob pob mij no noj xwb na thiab kiv kua txob. Noj mov ces ob tug phooj ywg sab saud nqes los thiab ib tug phooj ywg no nws ho tuaj nrog peb noj mov thiab. Ces peb tsib leeg noj mov ua ke os, lawv los nrog peb noj mov ua ke na. No ces peb kuj noj mij thiab cov txiv apple ntawd ces yog tus phooj ywg ntawd nws tuaj ua teb de txiv apple sab tim no na yom, ces nws thiaj li de tau ib co txiv apple ntawd ntau ntau nqa tuaj peb noj thiab na. Ces tus phooj ywg sab nrad nws ho noj tsau nws pais pw lawm. Nws pais pw nrad kom xov tooj los peb tseem noj mov no na. Los nrog peb noj mov ua ke os. Ntev ntev peb tuaj tim no ces twb tau plaub hlis yom, tsis khoom tsis muaj sij hawm li. Ces hnub no kuj yog hnub so thiab ces tus phooj ywg no ho tuaj saib kuv tus phooj ywg wb thiab. Ces peb ho los noj ib pluag mov ua ke na. Ntev ntev tuaj ke ib zaug los tsis sib pom li na yom, ces peb kuj tuaj nyob tsis sib deb thiab os, ces nws thiaj li nyaa ko taw tuaj nrog peb noj su ntawm no na. Tsis muaj tsis noj, lawv noj mij xwb os. Hlab mij rau sawv daws noj xwb yom. Nim no ces tus phooj ywg lawv cov txiv paj no lawv kuj de tag os, tsis tau noj li lawm na, de tag nrho muag lawm ces cov no yog cov me ntsis ntsoog na yom, ces nws nqa tuaj peb noj. Lub neej tuaj ua zog no ces khwv khwv tas zog li na, sawv ntxov ces mus teb tsaus ntuj mam los txog tsev, noj hmo tas ces nyias pw nyias xwb, tsis khoom tuaj nyob ua ke li no li na yom. Ces hnub no kuj yog hnub so thiab ces tus phooj ywg no thiaj tias ntev ntev peb mam li nyob ua ke, noj ib pluag mov ua ke, nws tuaj nrog wb nyob ib hnub tsaus ntuj ces nws mam li rov qab nyaa ko taw pem tsev lawm. Nws tias tom nws nyob tod ces tsis muaj neeg li, muaj kiag nkawd ib khub niam txiv xwb ces tsis tshua tau luag thiab yom. Ua tsaug rau cov phooj ywg haj tseem los caum caum saib kuv cov video thiab os. Kuj ua tsaug ntau rau nej sawv daws nawb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video dua cov phooj ywg.